ដូចជាព្រះមហាកច្ឆាយណៈព្រះមហាកច្ឆាយណៈនៅពេលដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទៅតែបរិនិព្វានបានប្រហែលជា 3 ខែមានប្រវត្តិរឿងរ៉ាវអញ្ចេះសេចក្តីតៈនឹងត្រូវនិរទេសចេញពីនគរពីព្រោះ មហេព្រះជានឹងមានមហេសីចុងក្រោយណាហើយពេលដែលមហេសីចុងក្រោយនឹងបានបត់មកប្រទៀនពួរមួយថានាងចង់បានអីក៏បានដែរឯនាងនោះអត់តន់ទទួលយកភ្លាមទេគ្រាន់តែកូនចិត្តពេញវិញបន្តិចរំលឹកពួរនឹងសាឡើងវិញថាព្រះស្វាមីបានប្រទៀនពួរឲ្យខ្ញុំម្ចាស់ឥឡូវខ្ញុំម្ចាស់ទៀមទាឲ្យចង់បានអីក៏បានដែរខ្ញុំម្ចាស់ចង់ឲ្យព្រះស្វាមីបុគ្គលរាជឲ្យកូនខ្ញុំម្ចាស់ ញាក់ខ្លួនប្រើតាមពិតពរាជានឹងទុករីកសម្បត្តិឲ្យកូនច្បងតើប៉ុន្តែសបាយចិត្តមកផ្លេតបកុលពួរឲ្យគេបើមិនគោរពតាមពាក្យសច្ចៈវាមិនកើតហើយបៃតានឹងមកយំឲបកូនសេចក្ដីតៈនឹងឯងមិនមែនបៃតាមិនស្រឡាញ់កូនទេធ្វើមិនវាខុសសម្ដីហើយបើកូននៅក្នុងពរាជវាំងនេះអាចគ្រោះថ្នាក់ពីព្រោះចិត្តស្ត្រីសហាវណាស់នឹងពរាជាថាអញ្ចឹង ແລະລຸນແດສດັບໂທສະໄສໄສກະດມັດຫັ້ນນັ້ນສໄຣປານະໂລກປະຈະຖ້າສໄຣລວມປະໃດຍໍເລດັ່ງການນະເວລວມຄືໃຫ້ເວມີຈົ່ງມີດາມໃຫ້ເວປັນຫາໃຫ້ນັ້ນມາສໍານາງໄດ້ກາດມາຍົມປ້ອງມີຕະຫນ່ວຍຈັ່ງເຕີມາສຮູ້ອັດບໍ່ບາຈັດນັ້ນຫັ້ນດັ່ງຈັ່ງເຕີ ចង់បញ្ជូនឲ្យបត់នឹងទៅនៅជាមួយនគរផ្សេងជាមួយមិត្តភក្តិបានសេចក្តីតថាទេកូនអត់មានចង់ទៅនៅណាទេហើយចង់ឲ្យទ្រព្យសម្បត្តិថាទេអត់មានចង់បានទ្រព្យសម្បត្តិអីទេកូននឹងទៅរស់ដូចមនុស្សសាមញ្ញសុំតែធ្នូស្នាមទៅរស់សាមញ្ញទៅបាញ់សัตว์បរិភោគដូចកូនប្រជារាធម្មតាអញ្ចឹងសប្បាយចិត្តនៅក្នុងព្រៃអញ្ចឹងទៅហើយដល់ពេលមួយដេញសัตว์ទៅ ព្រះមហាកច្ឆាយណៈដឹងថាជីវិតក្មេងនេះនៅសល់7ខែទេស្លាប់ណានៅសល់7ខែទេស្លាប់តែអញ្ចឹងទៅលោកនិមិត្តធ្វើសັດមួយឲ្យរត់ពីមុខអញ្ចឹងដេញបាញ់ដេញបាញ់រត់មកដល់កន្លែងលោកហ្នឹងបានទៅដល់កន្លែងលោកក៏ថ្វាយគុំលោកទៅសម្ដេចសំណាលគ្នាអញ្ចឹងទៅបានលោកថាមនីរាជកុមារអ្នកមិនអាចរស់យូរជាង 7 ខែទេ 7 ខែទៀតអ្នកស្លាប់ហើយភ័យមកយីមិនចឹងលោកចាស់តើខ្ញុំកណាត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចតើត្រូវវិធីធ្វើយ៉ាងម៉េចទេអ្នកទៅណាក៏ស្លាប់ទោះបីអ្នកចេះរត់យ៉ាងម៉េចក៏ស្លាប់នៅលើអាកាសក៏ស្លាប់នៅលើផែនដីក៏ស្លាប់តែនៅជ្រោះជ្រោងច្រឡងដងអូនណាក៏ស្លាប់ព្រោះជីវិតរបស់អ្នកកំណត់ប៉ុណ្ណឹងការពិតជីវិតហ្នឹងចឹងចឹងប៉ុន្តែយើងជាខ្លាំងណាស់ម្ដោះគ្រោះចេះចុះ អញ្ចឹងມັນថ្ងៃមិញញោមអ្នកក៏ថាគេមានអាកលែងបន្តជីវិតអស់6 រយដុល្លារហ្នឹងដល់ລະបន្តហើយបានតែ2ថ្ងៃស្លាប់បាត់ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងມັນថាការពិតប៉ុណ្ណាគឺប៉ុណ្្នឹងឯងណាញញោមប៉ុណ្ណាគឺប៉ុណ្្នឹងឯងហ្នឹងហើយដល់អញ្ចឹងទៅសេចក្ដីតៈលោកថាបើអញ្ចឹងសូមលោកម្ចាស់ជាទីពឹងរបស់ខ្ញុំកណាបានលោកថាម៉េចអ្នកកុំយកយើងជាទីពឹងឡើយ អ្នកចូលយកព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាទីពឹងចុះអញ្ញសជាសាក់សួរថាចុះព្រះអង្គនៅឯណាថាព្រះអង្គបរិនិព្វានហើយអាបើព្រះអង្គបរិនិព្វានហើយតើឲ្យខ្ញុំទៅពឹងដោយម្ដេចថាព្រះអង្គបរិនិព្វានមែនប៉ុន្តែព្រះសារីរិកធាតុនៅមានអ្នកប្រញាប់វិលទៅនគរទៅទៅសុំទ្រព្យសម្បត្តិដែលជាសម្បត្តិរបស់អ្នកពីបៃតាមកកសាងថ្វាយព្រះអង្គទៅ នឹងគឺកិច្ចដែលត្រូវធ្វើមានតែធ្វើកុសលផលបុណ្យទៅប៉ុណ្ណឹងឯងវាអត់មានត្រូវធ្វើអីទៅកិច្ចពីសេចក្តីស្លាប់អញ្ចឹងក៏ប្រញាប់ប្រញាល់ទៅបរិជាវាំងប្រាប់បិតាតាមនឹងទៅបិតាក៏តក់ស្លុតតាមនឹងហើយក៏អនុញ្ញាតឲ្យយកទ្រព្យវិរិយជាក្រៀងកសាងបច្ច័យដីសម្រាប់តម្កល់ព្រះសារីរិកធាតុកសាងហើយដល់ពេលធ្វើបុណ្យឆ្លងហ្នឹងស្លាប់បដហើយនឹងគ្រប់ 7 ខែល្មមហ្នឹងស្លាប់ហើយបដិសន្ធិក្នុងទេវតាមកចូលរួមបុណ្យឆ្លងនឹងទៀតនឹងអញ្ចឹងបាទរឿងអីងាប់ងាប់ទៅអបានទៅទេវតាណោះហើយទៅច្បាស់លាស់នឹងអា
nâng thoải trong bệnh trẻ thà dừng dừng snap mớ bê đôn để smart trăng chỉ mùi nâng Phật sát sna tụ bấy lục chỉ bảy arahan miền ram đôi dừng ấy na cứ chỉ bảy arahan miền rít ai prà rít ban đăng kí ruột kí snap ấy đăng từng ó vấn đề nơi bê đại kí tha xôm lục mà cha chỉ tì bưng rồi bóc xem cái này lục tha công yộc dừng chỉ tì bưng lại chùa nè vô paratana thái chỉ tì bưng ní đại chỉ bảy đôn xà vẹt bật prà bật bật rương khôn lốc, bảy nhà thế bị khôn lốc, mình mà cha sát na thế, chẳng dương chẳng lái để sầm đai thô nên sất tây, tự ban sầm đai nâng lên sất tơ thô bảo ông ta, vì miền thô na chưa được bao dương ấy mũi, mình đấy, anh nhận dòng láng sầm đai thô na thay thay mỏ, thô thay mẹ thô thay mà to luôn, thô bảo ông miền thô ấy thay, nâng với sất tơ thô bồ ran từng ở với gran tha, na để dương mình lọp đáp dương thay thay dương tự, nâng chẳng vợ miền thô thay thế. Hay mùi tiết xôn và ông Prometta chưa bầm phứ vì chùm lúc hồ viên nẹ bạc căn vi phát sản thờ rẽ nâng quân thờ rẽ để tay tế bố tại điều khả nìa xôn xâm đánh thô ai ná để ai khơi vì bà giáo vì thờ rẽ tầng bì nít hai thơ ai nẹ tầng bì nâng thay ra xa khả nìa tù vinh tù mộc bà miên bà sống thơ chìa trò tì cá vát ta miên ở vây khó đại rử tế nấu nóng bèo hình này bì vọt ấy chả được cả bì vọt xua kháng lờ môn nè kháng lờ môn vì bác sản nè thở rẽ nâng quân thở rẽ tam bất thở rẽ tăng bì nâng ọt chạy tỏa tê bần ẩn mạng nước bạc căn thở rẽ tê đại tỏa dạ lẽ nâng ai mạng nước đại ta tam thở rẽ rứ có thủ rẽ nâng ọt chạy tỏa nè tê bì bố thủ rẽ nâng cư tha chìa đôi tay xa đam đại chuyên chăng đôi đai đâm đai chuyên như đứa cò bởi dây bị con với đứa con một con cào hình chẳng nè đứa con một con cào hình chẳng vạn miền ấy trâu to khnề tê nè phần té riêng để to khnề cứ nẹp bọc can vót bọt để bạt bọc luôn ấy tham miền tè luôn tê để bỏ để sợ nẹp đặt tê tiết vì mình bỏ để sợ chẳng á cả bọc can chẳng ai tê để nằm ở to khnề cả phần té lúc bên này để dưỡng sắc xa từ pi nâng ao về chư bà lo tớ dân đăng thà bệ sa ma sam put bệ ông trung sam đánh thừa rẻ từng pì nâng từ tam ôp bạn đi từ tam ôp bạn đi xài bỏ nâng chẳng từ mến chập đại bỏ ông mến chập đại muôn nâng sam đánh thố bỏ ông mưa đã chia sài nâng đi châu chật ấy nhé châu chật ấy vấn đề đời xa nẹt đắc non thừa rẻ từng pì nâng chun cá trong ở cái đôi khuôn này nâng, hay bậc phơi kho pì nâng vừa kho nên chẳng ban tham cầm rôm từ na quật nơi lại tham nên bắt đầu bị phơi sờ ban hay nên tham trong trong phần riêng từng pi từng tại mặt đỏ nên pi pro dương phần riêng ở kia xa mà kia này chẳng mấy bữa sau này dương cần thừa rẻ từng pi từng dương ở từ kia phòng đâu vấn đề đôi tham than chẳng bữa sau bài dương vô pi thừa rẻ từng pi từng ở chế bát hay đa ở từ ăn miên đương ai thâu to này thì ăn miên này vì pru sắp tay bậc bậc tử đầm bay lẹ bong cà bỏ căn nhé hay bây giờ bậc căn nó không nâng đà hỏi vì miền rừng ấy trâu giờ lẽ là vì ở miền rừng ấy trâu thế đôi chia tham ăn lực ở tì hò mùi mà được dân việc cầm mong ở đôi khnề về ở bán vì pru ở bạn say việc xèn khnề đôi chia bị khọ mỏng lục thọc cao chia côn chia mía nâng lăng pram rồi chia thích lục chôl chật sạt chôl chật sạt đào tại một bua chia côn sa hợp bọt presaray bớt hay presaray bớt lục ao tới bị cha rana sạ sọp nâng phần này bị pasana từ đấy nó thuyền chăng ao tới pray khmoi nâng ao tới chụp tạ khmoi soi soi nâng lục thôi lục lục pơm lục mày coi bắt chấm mỏng ao bị cha rana thô bay khai bên khmien cao nên mất cao ấy lúc thôi lâu vì pro mà nước sa sừng ấy mà nước cơ mà cả kinh chẳng sừng ấy ở tổ cha này chẳng mà bờ sa nước nơi này chẳng sập tứ presaray bớt nom từ chùa presama samput đào từ nom từ chùa presama samput và ông tháo mấy con nom bị khọ chẳng sập màu chẳng nè chẳng sập chi trầm tịch sanh chẳng sai chẳng mà chùa đặt hạ quật chẳng sầm lại ta cù sập rồi cả đào từ sai láng, bằng đăng tha
vì khâu này mình men men đi sai trâu bị chà na khâu màu chẳng đề vì pru mình được xa nâng à đào lên chân tứ bằng nom vì khâu nâng đà nhưng mình được bàn bọn hào đá số bài dừng ấy nâng thế vì lề nhọp sọc bà ra đào mơ sạp bọc khả này chuyện vật chuyện tập buồn nâng ai ai đào về vì khâu nâng sầm lăng mơ cà chua chân bọn nỉ mật cà chua mùi tuyết ỏi thấm hay miên bẩn lư, play sát. Đang chẳng tới, phong su thay mà đi bị khọ, nè, bình chặt cà chuột nâng tới thấu bình chặt à, hay cà chuột nó còn đại mọi chuyện chẳng tới, à bên nè bình chặt vô cà chuột nâng chọt. Bị khọ nâng ban phong bật tiền, ao chẳng tới vô từ sáu bài chết đã vô từ đại nư nâng lư cùng nụ sạch mũi các bài về vị hiền nâng, cặp ung tả tre o chỉ mũi sầm phọt cà chuột nâng, phong từ cột hay sầm lăng mờ bật hồ phong sầm lăng mờ. Hình ta bị khó nâng cổ bông tài chuộp chật à. Cổ bông tài sở lanh, cổ bông tài chuộp chật. Chẳng tới ban bảo ông rùm xài rật nâng thơ áo ca chú nâng căn tài sở bồn. Sở bồn từ dù đứa rồi lẹ. Lẹ sạc lẹ màu tài rồi rồi nhôm tức rồi lùi cho đó. Lúc slot thơ ô. Rụp riêng cài anh đầy anh bảo căn thơ về sẵn hà, về xa nâng với mình khó ấy bị ca chú nâng. Bạn nâng bàn chìa bà tọa thăm nơi Vipassana khơi ta đo rù bà thô nê mà thô màn tiếng tay anh tay bà rai bà rùa chìa thăm mà đã xâm rạch bà rèo hòn lơ bông nụ sạch nâng tật. Nhưng dân ai mà nụ đôi khía màn bàn tê. Bạn tay con xa rộ bọt bà rai bọt đọt tê tiết ná vì chà rà nà khám áo bàn xa mẹ thô ná. Thế ná, bê vì chà rà nà xa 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 nè chẳng xong bay tai bẹt sợi bớt nó có mình ai có mong mình được ở đôi khi này ban này chẳng hay ban chỉ bảo ông trâu chạy thủ đệ nâng chía vì nè nam miền ở chia sẻ sắc xa liên số tam đăng từ nè vấn thế đầu tự đầu đăng tự đầu tha mình bên đầm bay bảo can thế đầm bay cầm nọ đăng nơi sự đấy tục tiếng so hàng đằng ấy vì pa sơn á có đầm bay cầm nọ đăng nơi sự đấy tục ca sắc xa xa sơn á bảo mình chờ để giải thôi nấy có đầm bay cầm nọ đăng nơi sự đấy tục khi nhẹ mình đây khóc nha nhận yêu mình đây khóc nha tê nè xong bay bèo vì nây cả đó có với một bên khóc vì thô đạch đời lại tiền sông nụ đài bánh thế thamai kra nạ khơi thà nà nà chung cá chú bác vì nây bế chá nạ kê nạ nâng à ọt chê áp vì thom ọt chê bà sô đây đầm bay tốp á rồi chê vì nây bế măng kì rột ọ nâng chẳng vờ cà riên nó sắp tới miền tô nhận không tô này cà riên á riên vì nay mình lõ cứ mơ nghe kể nâng tô được bao về thì họ là luôn ai ban riên vì nay tức ban phơi lõ thì túi cái lấy mơ kê sao ta khóc mơ nghe kể mỏng nâng chẳng nâng tô này nhẹ riên vì nay họ tô này nhẹ riên bờ sốt riên tai bờ sốt an từ rương rương sau vì nay tôi cao nô cho lắm cao mới chả tết thẻ thầm miền sạn miền bọc cô tôi cao tiệt ấy chẳng tới riêng áp thông, riêng ọt miên ca sao chứ điêu ọt miên thông mà xa cơ chá, riêng dư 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 này ai. Nhưng á. Chẳng ấy bàn chơi riêng này dân trừ xong tận đi xa cơ chá, cái này đừng, dù lết. Nâng à, hãy tự chết chú ý mà này ai. Ta mũi cột riêng cột an bây đó, át ở cơ thác quận chứ, cột chứa tự bây đó. Hay bây đó áp thông mơ mơ, dù là mấy cát mà mơ bây đó mà dù là mấy năng. Hình như nhu cai mấy. Bây đó thơm áp vị thơm tớ của bạn vô lắm nè bữa ăn mơ ăn đặc thà ăn mơ đê ca ấy thế ô nè sao mà chuột mày nó ấy nè và là dân bên mình chỉ chuột đây thế vì bây giờ dân miền cầm pi đê ca tràn sầm đập thay xịt cái đây hay dân miền kru dân miền nè sắc xà môn môn cứ mình chỉ bàn hại thế thì lười dân chụp điện nó thôi đang à nếu bây đây bọn ông bảo hát tam chả đặt dưỡng khó khăn nhìa nẹ khá là miên sật thiê chả đặt nẹ khá là miên rìa kệ chả đặt nẹ khá là miên tô xạ chả đặt nẹ khá là miên nhiên là chả đặt ưu cổ bụt thị chả đặt khá là tiết miên bị tắc cả chả đặt ấy bọn ông bây bảo hát bọn ông chạy từ tam nâng nếu bây đây mà nó nâng miên bị tắc cả chả đặt miên ca rồi vơ rồi về chả đặt bọn ông ở chùm ra nà nà bà nà sật tệ bây nâng bọn ông bà điên ta rừng ấy về tôi khó rừng nâng vấn tay bọn ông chạy từ tam chả đặt chẳng bà miên vì tạc cả trẻ đất nâng ao chùm ra nà nà bà nà sư tệ tờ hay bộ cô nam miên tô xạ trẻ đất ao chùm ra mê ta phía bà nìa nhé chạy đôi bà ông mơ nhẹ chùm ngư hít mặt đã thân nằm chăng nâng à vì chư khóc nế ấy vì dân
bên mình do hai cái chọc cua ta đã đọ mình đài đúng không chọc bắt đấy chết ta đọ mình hay đọ cái chọc cua ta đọ mình tiếp nâng chân ấy bạn này vừa thay dân ba sầm nạ ấy có sầm nạ nâng chân tư ta sầm nạ dân dân bằng riêng tay sầm thị tê bạn này chọn riêng ấy tư sầm nạ khẳng đâu cho nè chết ta lên bạn nó lo bắt đấy mình đấy nàng họ hay bây giờ bậc riêng tai áp bị thòm riêng ấy nhận vô một trong sám thị bắt đầu trong chân ta tham á bậc riêng tai áp bị thòm đi mình ban bậc riêng này sám thị tới bây nhôm trong riêng từ sáu lá hàng nô cho nè anh đang nghe chật lo hay lên đây là khné trong riêng sám thị nhôm anh tôi riêng sám thị ấy một riêng áp bị thòm một mà thì vĩnh anh đang hay to cái này vô lấy nàng hay để năm ấy to cái này đang bên chẳng nè tam bất opa đi sai những việc xây kiền chẳng vợ ha bộc cô nam miên rìa kệ chật đất và ông ở chấm đan ở sập cam mặt hàn nè hay bộc cô nam miên sệt thi chật đất và ông sầm đai nhầm pi côn bộc phốt bộc thô bộc song mình được nước đắp tức chia thà rứa co sầm đai nhầm pi a đi song tiền a đi song sờ chật đất mình được nước chia thà hay bộc cô nam mô hạ chật đất và ông ở đây phơi từng ở nấu chật kêu ở cha ở xạ xuôi nhấc bù lùng ngôn vậy nằng chẳng khinh khinh bộc ông chay chứ chay tam chật đất chẳng dân tôi hỏi đôi cái này mình tìm bảo hộ chia ba chứ cái miền khang sủng phục tơ khang xây tơ mình đặt ấy ở châu tôi tạm nâng tử ấy rồi dân đọ thật mình nâng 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 to cái này luôn hay mùi tiệt này bà chạy bột tập bồ chị ớ tâm tâm ớ hóa mình mà mùi tiệt bà miền bà xong thơ chị chào ạ tỷ ca bì vọt tà miền ở vấy khóc đài rửa tế nơi khó nông bà vị này mà ông bận là thôi chào tất cả pi vọt nè pi cái này nè tam bất bệ chào tất cả nó có dân tơ tập cả đây thế tại mai bệ còn tha ông na chỉ bệ thề ra thôm đó có hai chào bảo ba ấy chẳng hết á nè nơi cái này nâng sầm bay mình tray song mê quân là độ quân là hồ đào tư sầm mũ ấy là hồ tật đào đạch song ấy nó có sầm mai bệ không yên này năng chẳng vấn đề tam sự máy cả máu bao mình bạc cả chẳng biết bạc cục cường vấn đề riêng miền tô rư ớt năng sai từ lớp lâu chật bao lộc tiệt ăn mà lớp làm pi mình miền tô sần nhé về ai miền tô ai mình miền tô ưu ti hò nơi tam đồng bọn khá vật khá về miền tài vật vấn đề ớt lộc năng hãy có kim muốn mà ăn năng từ màu thôi cứ miên tầm ong nắng nè khang nó có miên tầm ong nắng ấy khang này trâu cá vượt bón còn bốn tầm ong nắng mà ong nó thưa cha thì cá pi vọt nắng bàn này miên tơ to kho ai tê vô lục thưa nó phơi đầm bấy ăn được ruộng nhiệt nhôm rứ thà miên bờ sông đai vấn tê bờ sông sát tê khmer khmer bờ sông sát tê chỉ xa mà né đại chân tứ lâu ắt che ắt đăng ai tê lâu trâu cục cùng tầm pi vọt nắng tứ đòi bằng riêng để bày tờ bài này có cái sầm đồng po ở lục chui cục cùm từng pì vọt năng tư, nấy cứ ăn bên tô ấy thế, nè, vì pro cái sầm đồng po ở lục chui tụ bày chữ bày vọt buôn vọt từ tiết cọ bàn đài, mình chỉ bàn hà ấy thế, tô rư cọ ăn nở lợp lâu chật, tập bài vậy, năng chẳng, nhớ là, năng à, đôi đôi bị khom mà ăn à, mình thường chào thì cà để bàn về sơn điên cái này. Nếu bây là môn châu và xa chẳng lục lục đào bị vọt mũi từ vọt mùi từ đào vọt mũi lục tục bài trường mà sầm hẹp nâng ở phần nón nâng ở đây là hay từ đào vọt mũi tiếp tục siêu tục tật mùi từ đào vọt mũi tiếp tục siêu chọt mùi nâng à tục là bao nè là bao nô chẳng tới nâng tục chặt tục ấy chẳng tới tục là bao nước ở trăm và xa chừng nuột đó là bề trên và xa đặc rồi nhà tè muối tôi tia chầm này à đi xong nâng à cái nát tôi bay chân nó nâng chân cái nát tôi ban chầm này nâng à rồi nhà tè muối tôi đau phổi mồ nè đặc biệt chân cứ chăm và xà nâng đòi ca là một lộp luôn vợ ông sầm này tôi khẩn vợ ông tôi tiệt nó này nâng sầm khăn cứ lâu chặt ở đây nó nhìn nhóm nè đôi chỉ ca sầm đai thua đôi tham thanh chân mơ bị cái sầm đai thua chân mến bên tai khăn chết mình đang thà tớ bò đi sát rứ mình bò đi sát để hay bị là o nắng
với một mình dây là o thế mà nước là o thế mà nước là khó phải dây là o ba đây ta mẹ này bầm chân mấy chân bao kể bây cái bao những cái mình dạ cọ này mẹ nói bây cái bao những mình đã đây dạ cọ nè nè lung chất sờ lạnh kế có thể sai cái dây là o là o là o là o cứ ta smart ta mùi mùi vậy chẳng nè hay thời lung hay xạ xạ mơ nè niềng có thọt bong sờ lạnh ốm này vì nam mô sờ lạnh vì tôi sờ sao cái sân mơ phe ô nước đôi say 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 chẳng tới niềng nước bạn chật sờ đô đô trả lương à bình tiền hành rồi á nè nè bình tiền cái sờ sao vừa rồi hao chọc hao làm hao chọc hao làm chẳng tới bình tiền cái thắng bong rồi sạt nè mưa slap còn là o hao tới sầm lên cặp rùa nè nè cặp bao còn lôm nè nè đợt cái sờ sao chẳng chù chù mà chật làng chật làng chật làng phải chết lắng chết lắng nên châu mà sầm rạp tiệt nhom mau nhom ban cuối quân ban chết tịt nên ấy nó pa sầm nành tức cướp cầm cái bà rồi rồi nên chăng chăng bịa là ó nên nhìn nhau mình men tôi là mình nước là ó bàn chơi bịa là ó cao tê mình nước có chơi chơi bịa là ó này nên à chăng mà tham gia vậy thà kê mà đại khơi sầm mồi ngọc được không tiền bả thế sở mọi ngọt tịch nông tiếng score giờ lễ giờ là nâng ngày hay nẹp bùa du đời tham ăn ấy chập chanh bao kê nè nâng ngày thế mật thiện mà tự ở chờ này á ấy cứ thốt chanh chanh chậm chậm nói tận nẹt mà vì cha nên chạy cứ thốt cái hạt chậm nói cày cứ thốt nữa cứ tia hoa thà nhiệt nhôm nè đôi chầm sâu che đập che ấy thì nhung rồi nhăng chân từ đó lấy lục bền nè bền du cái sập hiệp từ cái che từ ấy chầm đập cái ta ấy người che thua bình năng đại một bàn một quần bình năng nó lo bờ niên nâng đâu ta cái nhăng là hốt ở ấy vậy bên ta là bên bờ điện ấy kia lõ túc ở chỗ mưa lõ bọc kia ở cao chưa đặt máy ông phong tật khỏi đường nắng nè luôn nè mật phe tham ăn từ chẳng ai và chẳng bàn tham chỉ là bàn tham bởi chẳng bàn bọc buồn đi sắc chầm rô được thôn chê chẳng tư bộ phận này lâu nay bậc cai mưa từ cái pì đê mưa bọc buồn mình bậc cai đê nè tịt bay miền bột đập bòi sạt khla ban chỉ đặt là nâng niệm môn bờ sông từ chán nữ bà phê ta miền tô nông vị này đặt tề miền nâng mình miền nè miền cứ lâu tụt đuốc luôn ai nè nâng miền tô bị bướu chẳng hạn nâng cứ ở bậc kền tay bệnh nhiệt nhôm tụt đuốc bậc kền lâu ok nâng ở đây tề nâng à đuốc bậc kền ở đây tề hay ba miền tố ta trâu thuê dàng này bà kênh lộn tới lệ nhảy nè xua tham mấy xua chẳng ai chẳng nịa sẽ đạp nó sọc máy ở lưu thầy nhôm xua tham mấy tê đau mà đo chết chầm vậy mà đo chết đi mà đo đo đi thôi cảm ơn xong thua anh cùng lụng chá cảm ơn ban mơ thêm bọn muối nấu nồng vọt ta sống ở Mỹ nâng nấu state Massachusetts ấy thơ sợi đấy ta vọt nâng khơi sign brain ấy nồng vọt nè môn nâng thua môn nâng chlong miền cà chlong ấy đấy con nâng hay trẻ phái ấy khơi ở miền bắc kinh bắc sông ấy đặt chè chua tóc nâng lột chặt vô đôi nó bơi phơi chẳng nâng giang mai tái ông cũng ông nhưng ta cái nào khi nãy nó xong đã là khơi thời chẳng là sao mình phải nắng tôi tu đoàn nhiệt nhôm thản đặt vấn đề rương đi mình men chỉ rương nhiệt nhôm thì cứ rương bật sòng nhé à bị pru nấu pe để nhiệt nhôm thôi kho bật kén kho ấy nâng quyền men chỉ rương nhiệt nhôm thì nhé cứ chỉ rương bật sòng lục đằng tới lục prap tới thì họ để nhiệt nhôm bật kén ngay bấy lục prap tận tiếng nhôm khát chật tê nâng chỉ rương lục prap nâng chẳng à bị pru pe để bật ong bảy nhát vì nấy men tới bảy nhát của hoài nhé bình nhạt lâu
bình nhận bất sòng ấy mà riệp rọp tích để cho thà hạt ấy ban chăm bách từ bậc kiến miền bờ vót bị nà mau nè hay riêng bậc kiến nâng hạt ấy ban chỉ về sầm khánh đam lái ở miền vị này nâng tê tần tập bảo nã sắc hạ bọt nâng ở miền này nè ao thì cái thà ao cái chăn bàn được không ấy rồi bỏ để cái bỏ cháo có chăn bàn tiệt bị đá ớm nè nè đam lái pre ăn rốt nâng lô bất na tịch và hay lục tài để cho sám bát nirod sám bát nâng phẩm phật ngày tới chính pin nirod sám bát mà quên máu lục chiêu tục ban tam phúm lục tục mơ tam pray khmau để kêu tục sai nọ nâng ngày tôi vô sạch mòn sạch ấy để sol chơi ấy nâng lục chan tử tôi bóng ắt ấy đấy men tô ấy ắt men tô ấy vì pru độc bát nâng kỳ sai thấy câu về tục nâng tới chơi độc bát mà nô chẳng từ ắt men tô ấy thì bọn ta đoàn tầm nụ tầng lấy tệ điều thà xa mà nạ xa chạy bột ní mô xì xâm náy mô tạ khmau thì tệ điều chứ, kì ọt xe đẹp là bạn chìa bà ông bánh nhạc thá mà nếu bị khó tầng lấy chấp bị thay nế tư bị khó mần trời chăn rộp bọ đài kê mần bàn ôi đòi cái nụ tê mên chìa ạ tần nế tiên sạc hạ bọt ấy nế cứ chìa rộp bọ ôi đòi cái bọ ạ tần nế tiên sạc hạ bọt cái nâng vị trà bọn tay nấy ao đòi bị cha ở bàn này, cứ ao đòi cài, nâng nghe, ao đòi cài, cứ mình tự chán robot đại kỳ mình bỏ kén lại, nè, phi khâu na chán tự áp bát ba chật tự giác smart nâng chán lần nghiệt, nâng nghe, phi khâu chán robot mình bỏ kén miền tô smart nâng phi khâu chán bài dục smart khnề, nâng chừng, và hơi rom tiếng bệ ông ban bằng riêng làm pi ông này cam bảo kê nâng từ tiệt nhé rồi bỏ nâng chăm bách tư chi rồi bỏ đai mình nu pro miền cầm lang chưa cầm đá lược ruồi cầm mọi thung quân bị nâng chẳng hơi bảo kê nâng bây giờ qua bị cào tới bị trông chơi bọt bọt trường chơi bên mà hạt tiết mà chả àm bên đây bây giờ qua bị chụp con khang mục nấy mà hạt môi chìm àm mùi hạt môi chìm àm nâng cứ qua bây giờ về Việt Nam muối lược lên tại đại trình chú cuồng dướng rồi có cả bà chú cá dân nuôi ngày ngày mình ai đặt chú cuồng một chuyện bán tây dương bằng ao cả bà dướng ở mòn chuyện tình nâng vô cả bà nâng phải hai chia bình đẳng phải hai chia mà hạt mà chả am bình đẳng nè dừng lút chú cuồng xong mai mình cá dừng lút bạch chặt chia đầm bay bàn ao cả bà từ một vậy đầm bay ở bàn nước không rung vuông nâng và mình chỉ có ba ấy thấy bao nhiêu nhôm vô tới xăm thuộc bón tới bị xăm thoát tới bị lo mơ tiền nữa nâng hay bật thay mình chạy bật kênh để chôn với chung ai chứ thì chứ hôm chăng vì ớt từng là o mơ phong hay có chỉ ca bằng ao đôi xịt đấy cố rụp hay bật là o mơ từ tiết bần công bật kênh đầm bay thọt là o nô nẹ khá lạc bê bật kênh là nhâm đạ ta camera ớt là nhâm đạ lộ sao nè chân prap chân hịch đang mùi cho chân cá dương ớt đang xả rạ xâm khánh bốn xâm khánh nó bê bật kênh nâng ấy hay đó bởi kế là nhâm đặt camera bên ban bằng on song này nè chẳng vô là ó bởi kế nâng cứ thay dừng thương mất ôi sát hay chăm dừng xong anh ở khu phí bởi xong nhưng mà nè xong canh mà đoàn tiết đầm bày thọt ở đây nâng ở đây vậy bởi kế cứ bởi kế mên tên mà cùng kết hướng camera khơi khơi hay nè thọt nâng cùng xảy hế ố nghiệm mà nè nâng cùng xảy chẳng chẳng á hay chăm bậc kiền hái dân bạc thì mình chỉ bàn hại tới dân cần trong cái này sống ăn được ruộng can thọt mà đòn tiếp tục với con chào mừng anh đang ở đây đang thọt cho phần sống mùi tiết nên là tới chơi nên chơi như vậy là xong toàn công lộng cha là xong xua toàn cái này tôi thà cái thơ bón mặt chặt thơ bón nắng hai men chẳng han men tây giờ tiền tao chẳng hạn tục sai và sáng tây tiên tục rồi xem ra bậc kinh và sáng